Das bedeutet jetzt 3 Dach hier, gell? Damit du auskennst. Ja gut, wenn die drei stehen, können wir sie immer noch wegtun. Ja, Mister Stonefloor. Ebenfalls aus. Aber da geht noch was. Meine Slabs, oh Gott. Ein bissel bis da her. Und da muss ich zurückkommen, oder? Haben wir gesagt. Nach Adam und Papagei muss ich da um. Aber das Gute ist, da hab ich keine Steine mehr. Und ohne Steine geht da nichts mehr. Das heißt, wir reisen jetzt in den Canyon. Wir brauchen dringend Canyon Stone. Bei der Gruppe hinaus. Und Mann, was sagst denn? Eine Grausamkeit, oder? Die Gruberei. So, pass auf, wir reisen zum Canyon. Fliegen wir um. Jetzt mal in den Bunker. Du, sag mal. Ein Canyon. Oh, warte mal. Nicht um die Zeit, gell? Bei Taten Reggae klingen, geh ich mich duschen und dann ins Bett. Check das. Ich mein, wenn du sauber bist, kannst du ins Bett liegen. Wie schaut's denn aus da? Jetzt seh ich grad nix, gell? Weil's so finster is. Wir waren immer da drum, gell? Im Canyon im Norden. Aber gibt's den da drunten auch einen? Ja, das is ein Canyon. Du, warte mal. Bevor ich da mal runterflieg, da schlag ich erst mein Lumpe. Der Hammi. Du, geh, du Spion, geh doch. Der lungert bei mir vor der Haustür rum. Ein Teleporter. Obsidian Slabs und Magnetite. Hammer. Pärti me mumik labüt mira. Vier Stück, die klangen, oder? Hätt ich gesacht. So, mein Axt do unten bleibt do. Der Canyon Stone, den brauch ich. Der White Beacon, brauchst den? Ja, den wirf ich unter Lichter ni. Den braucht ko Schwanz. Wo meine Stickies? Nemm mer mit. Du, wart emal. Meine Slabs, gell? Solang ich unterwegs bin, kennen die rödeln. Dauert eh e Zeit lang. Okay, Mann, ihr laaft. Und wir marschieren jetzt. Kimmt do en Canyon? Do hinten kimmt irgendwas. Der hört wer laffen. Do hinten außi. Do is noch e Leafy. Wer derf des sei? Der nächste Lumpi. Kann er blären, wie er mag. Den schlag ich trotzdem. Sag, wie schaut's denn aus? Ein Lumpi-Problem oder was? Und er wurde zum Dauerspion. Du, sag einmal, meine Laternen, die könnte man theoretisch mit Maschinen automatisieren. Dann daten die grad in der Nacht ageh. Ich glaub, das war die Sach. Wie schaut's denn aus? Ja gut, ich lauf mal zu. Zwischen der ganzen Bauerei eine Entdeckungstour. Hey, du hier. Meine Berghütte, do seht das. Dort einen Log. Das sind meine neue Flügel. Wie schauen denn die aus? Wird das geil? Kommt mir vor wie der Batman. Und do drum war das aa gut gewesen. Für meinen Bunker schön. Do darf ich ziemlich weit oben gehen. Ich mein, falls mir mal langweilig wird und ich den ersten Bunker irgendwann fertig krieg, dann bau ich den zweiten. Leafy, oben do. Ja, schau, die so. Ja, do zwischen den Bergen. Do war's so richtig schön. Bei den idyllischen Aussichten pfeif ich auf die Blockflöte. Alter, wo bin ich jetzt? Aber es könnte, ich mein, kann die Wüste sei. Wüste oder Savanne? So, da hammer jetzt die Savanne, aha. Ja, du hoaße Maus. Wobei, brauch ich die noch? Du, so mehr, du. Brauch ich eben noch. Aa net, oder? Geil, G. Mittendrin ein Stückel Savanne. Du, so, das da hinten. Das ist ein Dschungel. Mit Bild, dass ich einen Dschungel gefunden hab, schön. Das letzte Mal hab ich noch einen Dschungel gesucht, hab ich keinen gefunden. Und jetzt steh ich mittendrin. Jawohl, schön. Moment, lernen. Du, wär nötig. Da is eben der Dschungel. Da kann ich gleich mal einen Teleporter setzen. Da is eben die Lianen, wachsen die noch, oder wie? Hey, du, such mal die rote Sau. Die hab ich aa gesucht. Ja, der Herr Teleporter, pass auf. Den pflanzt ma da her. Und da will wieder. Wildwood, ja. Da kennt ich aus, oder? Den hab ich grad net vergessen. Bin ich da drunten? Das letzte Mal war ich da drum. Hab ich gesucht wie ein Blöder und nix gefunden. Aber meistens, oder? Wenn du was suchst, dann findest du's net. Und er spielte mir eine fröhliche Melodie für meinen Erfolg. Ja, pass auf, Pixie. Die hab ich gesucht, die letzte Mal. Du dumme Sau. Brauchst ein Leder. Und da wollt ich noch mit irgendwas craften. Lomitschwert. Vier Mal brauch ich's. Ich glaub, das krieg ich zusammen, oder? Jetzt hab ich über 200 Lianen. Des wird wieder glange, e Zeit lang. Ja, Schweinchen, gib mir doch. Ich mag den Schinkenkatapulten. Aber dei Leder, des zieh ich dir ab. Cookshop, muss ja. Wenn schon do is. Aber die Schwein verseuch ich. Ja gut, ich glaub, Lianen glangt jetzt emol. Detritus. Pixie, bleib do. Ja, pass auf, jetzt hab ich drei. Einen brauch ich noch. Ja, dieser. Hey Mann, häng drin im Baam. Du, wart emol, do muss ich ohne. Bei so viel Lianen kann ich nimmer halten. Schwein, wie schaut's aus? Problem oder was? Oh Gott, schier im Paradies. Ein Lianenparadies. Da fühlt sich der Tarzan wohl. Brauch ich grad meine Chain. Ja, Schweinchen, geh nur her, du. Deine Schöne kriegst du. Also Lianen hab ich nur, die glangen. Sechsmal Leder. Was sagst denn? Krieg ich noch was zusammen? Nochmal zwei, ha? Pass auf, da hinten ein Trüffel, aber da is. Schwein, ich komm schon. Mit dem Batwing. So, gleich zwei. Passt. Und Lianen möcht ich auch noch haben. Wenn du schon vor der Schnauten hast. Aber morgen bin ich fort. Denn wir brauchen noch den Canyon Stone. Oh Gott, wo bin ich da? Da beschränk ich mich eh da. Wenn ich schon da bin, dann kann ich die ja schlachten. Hey, wie praktisch. Der pennt scho. Aber do hinten draußen, glaab ich, werd ich Glück haben, oder? Das bedeutet, wir fliegen mal zurück. Und fliegen dann in den Norden. Moment, den do schlag ich noch. Der wilde Bambus. Okay, Mona, ich dät mal sagen, marsch zurück. Und dann setzen wir gleich mal meinen Teleporter. Wie schaut's aus, hat der Schädel? Nicke. Ein Schild wäre nett, wenn du eins hast. Ja, ich sag mal, bei Gelegenheit muss ich meinen Bunker ausbauen. Wegen den Teleportern. Ja gut, sieh du ja. Bei der Wildwood. Moment, Haffi zu. Der war nicht stimmt, oder? So kommt er wieder nicht hoch. Der Dschungel. Da geht die aus, oder? Und wir fliegen jetzt in den Norden. Okay, Canyon, da bin ich wieder. Rudi Canyon Zone, das ist ja. Mann, ich letztes Mal war ich da unten und hab gewütet. Da Canyon Stone. Ja, nimm den doch. Wenn er schon da ist. Wie schaut's aus, geht da die rein? Dann könnte man einen Bunker benutzen. Wenn wir bei dem fetten sind, kann der bunkern. Wo mal? Schafft er den? Jawohl. 134. Passt schon. So, dann sagen, den Berg hab ich ganz zerpflückt, ha? Fehlt da nimmer übrig. Mit dem Sandstein, vielleicht brauch ich den auch mal. Ich mein, der Bunker besteht aus mehreren Räumen, gell? Ich möcht die unterschiedlich gestalten. Nicht, dass es sich gleich ausschaut. Jetzt hab ich 311. Ja, ich sag mal 400 oder 500. Dann langt er wieder. Da sind wir im 6. Wenn ich den do reinpfeffert. Das ist über 500. Ja gut, ich sag mal, den Rest von dem Berg kann ich auch bald weggraben. Da ist nimmer viel übrig. Okay, die Damen, ich tät sagen, kennt jetzt da nochmal genug. Das heißt, wir machen den Abflug.